Gua gini-gini anaknya asik. Gua diuber, gua uber lagi. Iya. Jangan dong. Nih, 50.000. 50.000. Hah? Buruan. 50.000. Rumpi lewat Banyolan, gembira bersama-sama. Namanya siapa? Namanya? Ngatemi. Nih, ya. Rumahnya di mana, Mas? Itu. Ya. Nama Ngatemi. Ini Ya. Jalan Johar Baru. J E J L J Jojo. J L. Mas udah sampai mana nih dari tadi nih nyari alamat udah sampai mana? Saya numpak bis. Iya. Numpak bis dari Numpang jangan numpak. Numpak itu naik. Numpak itu naik, numpak kebon, numpak sapi ya. Saya numpak kereta. Iya. Turun nang Senen. Turun di Senen, turun neng Senen. Turun di Senen. Turun di Senen ya. Nah, maksudnya nyong pan ke Blok M. Begitu saya naik, sama kondektur ditagih. Mau kemana Mas? Blok M. Oh salah, ini Pulau Gadung. Lah, kalau salah kasih tahu supirnya dong. Mas gini kalau Mas Saya naik bis. Naik bis dari Senen Dari mau ke Senen. Blok M. Iya, dari Nah, Senen. kata kondekturnya salah. Salah. Ini mau ke Pulau Gadung. Iya. Lah supirnya kasih tahu kenapa ke Pulau Gadung ya? Ya Masnya dong kan lihat ada bacaan P49 segala macam. Iya. Ini pengaruh batik kali jadi bloon ya. Enggak, bukan batik. Ini pakaian aja. Tahu alamat ini enggak? Hah? Ini. Nah, Wah, ini. tadi saya bawa oleh-oleh dari kampung. Wah, terima kasih, terima kasih, terima kasih. Wah. Saya jarang di sini yang bawain oleh-oleh. Saya mau Ini ceritain oleh-oleh apa nih? Ini labu. Ah, labu. Saya Oleh-oleh tuh ayam, Mas, ayam, bawa ayam. Gua ini buat adik saya. Aksesoris, nih aksesoris. Ya, ini bawa labu kenapa bawa labu? Saya kan ceritanya dari Bobotsari, Purbalingga, Banyumas. Iya, itu begitu naik kereta, Lu tahu lu Bobotsari? Tahu? Mana? Situ. Bobot merobot tuh situ tahu. Ya, terus dari Bobotsari. begitu naik kereta, kereta mau jalan adalah tukang labu, Tukang gede labu. banget dijual. Diobral tadinya 3.000. Tapi begitu mau sok kereta mau jalan kan turun harganya jadi 500. 500. Wah, bener. Ya udah. Ya. Akhirnya Mas beli dong. Saya beli. Kereta udah jalan, saya dari jendela saya beli 500. 500 ya. Saya pegang labunya. Nggak bisa masuk jendela. Iya. Nggak bisa masuk jendela. Labunya gede sih. Iya. Saya pegangin terus di jendela gini. Dari Bobotsari. Dari Purbalingga Purbalingga. sampai stasiun Senen saya pegangin. Pegangin aja. Iya. Ya. Itu yang dipegangin labu. Labu. Sampai saya kecopetan 4 kali. Iya. Ya, Mas jangan mentingin itunya, jangan mentingin labu. Oleh-oleh, namanya oleh-oleh kan buat tangan saya pegangin terus. Iya. Sampai orang-orang pada makan saya sampai disuapin penumpang. Oh iya. Copet ngambil. Begitu saya mau turun baru saya lepas itu labu, nyape-nyapein ngapain ya? Ya, itu dibawa aja, Mas. Emang nggak capek apa megangin terus dari Purbalingga sampai Senen? Ya mendingan dari tadi aja diturunin di jalan. Hadiah itu oleh-oleh nggak boleh. Sekarang Mas, Ya. sekarang kita tanya. Punya uang nggak? Punya uang nggak? Hah? Punya uang nggak? Terima kasih lah saya udah punya ongkos sendiri. Saya kan naik kereta rebutan. Iya. Turunnya ya. Iya, benar. Ya ada yang sepatunya hilang saya ambilin aja semua. Oh. Mas, ini Ya. mana ada yang sama? Ini beda-beda, lihat itu sendal juga lihat. Mana ada yang sama? Ya namanya penumpang rebutan sepatunya pada copot saya ambilin kok nggak ada yang kelup. Oh. Bayarin deh nih 2.000. Gua ngapain bayarin sepatu sebelah lain? Emang gua mau jalan jinggit? Alamatnya tahu nggak Mas? Ya alamat saya nggak Anak tahu. adik saya itu sekretaris di PT. Oh. Ngirim surat. Parto datang ke Jakarta dong main ke kantor begitu. Kantor. Sini sini. Ke kantor di mana-mana kalau ada jontor bibir namanya jontor nggak jontur. Mas, bukan kantor, kantor. Iya, Iya. main-main dong ke kantor gitu. Kantor. Ini mulut-mulut saya. Gitu. Oh, ya saya nggak tahu ini Gini. alamat sini. Sekarang begini deh, itu alamat bisa ketemu tapi 50.000 deh. Iya, 50.000. Oh, preman ya? Iya. Oh, saya baca itu preman lagi diuber-uber kok situ masih betah sih. Ya tapi kan selama diuber masih bisa lari nggak apa-apa, gua lari-larian. Preman. Gua gini-gini anaknya asik. Gua diuber, gua uber lagi. Iya. Jangan dong. Nih, 50.000. 50.000. Hah? Buruan. 50.000. Jangan sampai gua tonjok ntar lubang hidung lu keluar. Ini nih isinya apa nih? Nih di tas isinya apa nih? Ini Hah? anak ayam. Anak kak? Bajunya saya, eh. Lu jangan main colek-colek lu. Mentang-mentang saya dari kampung udah diperes. Hah? Kurang ajar. Lu jangan sok jagoan lu. Bayaran gua tuh. Ya mana? Eh, kok, kok, buru kok. Ya ilah bos malu-maluin amat lu ambil layangan. Buru, cepet tuh. Ngatemi. Eh, ngatemi. Eh, adik saya. Adik saya. Adik. Eh, Hei, ini, ini Kakang Mas. Ini Kakang Mas. Ngapain sih Kang Mas kesini ah? Eh, ntar dulu, tanya. Bos namanya siapa sih? Hah? Ines. Siapa? Ines. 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 Ines apa? Ines sang sekretaris. Oh, kirain Siti Halimah. Ngatemi. Kambing yang biasa diangon udah lahir sama kamu itu. Iya. Kang Mas ngapain kesini sih Kang? Ah, bikin malu aja. Lah katanya sekretaris kok ada dumblak-dumblak begini ya? Sekretaris. Bos, maaf nih bos. Ini saudaranya. Katanya ngakunya dari Manado. Iya. Aduh, gimana sih Ambon? Oh, dari Ambon. Kemarin ngakunya juga katanya dari sana, Bu. Semarang. Dari Ambon ya? Sama Malangan. Sama Ambon. Oh, ini Kang Mas. Itu Kang Mas. Sini. Tuh udah. Oh. Lu kok jadi anak begajul-gajul lu ya? Ah, ngomongnya jangan lu. Mas, ini bos Mas, Mas yang sopan dong. Ini bos saya, Mas. Adik saya lu apa? Ini Big Boss, dia kemarin tadi minta setoran sama saya. Sini. Lu di kampung anak baik-baik lu ya. Plenggok, plenggok. Lu jadi bos preman? Ini bosnya? Iya, iya. Ini juga dong. Halo. Aduh gua. Iya, adek gua, adek gua. Kang Mas gua nih. Mentang-mentang di Jakarta adanya preman dia ngikut lagi. Lu lebih baik pulang kampung aja. Ya, ngapain? Ngapain ke bola? Tapi kebonya kan betaman lu. Makanya kan lagi ngomong kebo ini saya bingung yang mana yang aslinya. Pulang kampung aja nih. Ya, ya. Saya juga pengen pulang kampung tapi ada lahan kosong nggak? Ada. Loh, ini anak orang kaya. Kemarin ada kebun singkong digusur. Ini kita masih punya sawah berapa hektar? 200. 200 hektar. 200 hektar. 200 hektar. Itu tanah. 200 hektar. Itu tanah garapan tanah lempung. Enggak kan? Sawahnya siapa 200 hektar? Oh, 200 hektar. Punya. Punya 200 hektar. Sapi berapa sapi? 2000. 2000. Sekampung. Orang satu aja sakit-sakitan. Udah deh kita ikut ke kampung Oke, aja deh. oke, ya kalau gitu Ya. saya minta maaf ya benar-benar ya kalau gitu kita Mohon maaf. Sadar dong. Ya, Ya. sadar. Jangan jadi bokep lu. Lu ya.